Scholarship rijaknani sanmungo Tangsalo Women's College ni principal bai malainani thangkha TSU ni adongrok. Manjakha TSU ni General Secretary Sujit Tripura. Hasteni joto nokbara tongwi college o rwngsrwngwi tongnairokno hosteler hwnwi scholarship o form fill up khlai mano hwnwi Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi rwjak tongo notice. Phiyaba Women's College ni rwngsrwngwi tongnai siklirokni form no accept khlailiya college ni ojomarok. Aboni bagwi scholarship rwjaknani sanmungo Tangsalo Women's College ni principal bai malainani thangkha TSU ni adongrok. Manjakha TSU General Secretary Sujit Tripura no khobwi kubun adongrok. Belaino wanama singsani kok wngkha abo hai je Tripura hasteni Agartala o kaitham college, MBB, BBMC tei Women. Phiya khe bo kaitham college o kaitham kerong raida phwnangjagwi tongo. Abo wngkha norok sai mano o thangnai jora romwi scholarship cholimani jora romwi kwbangma chini Tiprasa mwnairok, bishes khlai Women College ni chini mwnairok chwngno phone khlaikha, contact khlaikha je dara chwng o jaga phaiwi scholarship je chwng fill up khlaio, chwng hosteler rwkhe borok chini hosteler accept khlaiya. Kintu according to tribal welfare ni je rule onujai, jodi kono chhatri ba chhatro bo jodi pachjon kaisa hostel o tongkhe ba nok bara tongkhe borok hosteler khopjago private hostel o tongkhe. Sudhumatro government hostel o tongkhe je hosteler abo haiya. Kintu Women College o tamo nukjakha phaiwi kwbangma abo hai chini mwnaisongno phaiwi tamo khlaikha stipend section ni hoite je borok pachjon nok bara tongwi tongo, borok phaikha hosteler rwdi hwnwi borokno accept khlaiya, borokno loge loge form bad khlai rwjago college hoite. Tarpor borok government, private hostel o tongo, pachjon borok form already declaration phai twi rw phaikha, abo wngkha form, declaration form, bo hostel o tongo je aboni proman potro form. O form porjonto phai borokno signature rwkha, even private college hostel ni principal bo signature rwkha, taphano se borok accept khlaiya. Khe chini question wngkha, je jaga MBB college accept khlaio, BBMC accept khlaio, o Women College ki alada Tripura rajyoni baireni college de ba, bo ki tribal welfare ni ki alada guideline bai de choli? Bo khe tangwi abono niyom no follow khlaiya. So abono twiwi chwng TSU ni wngwi tribal welfare ni department bai bo contact khlaikha, borok chwngno sakha, abo hai to kuno niyom wngwi manya, chini tribal welfare hoite chwng totally saklai rwjak je jodi pachjon ek loge bara tongkhe, tai pachjon ek loge jodi private hostel o tongkhe, borok bo hosteler, government hostel o tongkhe borok bo hosteler. So jara borokno hosteler rwmani pore day scholar jara Women College ni stipend section khlai rwmani, abo totally illegal, aboni against o chwng TSU tini o jaga principal bai malainani phaikha, tei kok sanani phaikha. Chwng norokni through tei media ni through tei koinai joto student rokno, norok jara jara day scholar rwjak, nok bara tongwi ba private hostel o tongwi norok jotono teisa hosteler khlai phadi. Jodi borok accept khlai hwnkhe chwng o hostel norokni college bwskang chwng nangkhe norok jodi chini loge tongkhe chwng norok bai baksa dhorna achuknai. Phiya khe ba chini je Tiprasa rok para amchaini kwbangma area ni simi nok bara tongwi hajar hajar nok bara tongwi iro porwi tongo 6000 7000 nok bara rwgwi. O jwngjal rokno norokni manthaini bagwi norok kintu uklogo ta uansukdi, norok bai baksa chwng TSU bwsajak, norok bo chwng bai baksa tongo. Paithago Women's College ni principal ni thani deputation yapharlaikha TSU ni adongrok. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.